Halo teman-teman, saat ini saya berada di Tongkonan Ta'do dalam acara penguburan almarhum Bapak Ruben Siang Pakiding. Mari Bapak Ibu keluarga, kita tinggalkan segala kesibukan kita, kita memulai ibadah kita pada siang hari ini. Yang memungkinkan untuk berdiri, mari kita bangkit berdiri. Kidung Jemaat 26, Mampirlah Dengar Doaku. Ibadah pemakaman almarhum Ruben Siang Pakiding atau yang kita sapa Bapakna Rani berlangsung dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Kasih karunia dari Allah Bapa di dalam Yesus Kristus dengan perantaraan Roh Kudus menyertai kamu sekalian. Ungkapan hati dari keluarga, la naparampo Bapakna Gisa. Selamat siang. Shalom bagi kita semua. Tabe' kupadolo lamban lako tingayo mala'bi'mi sola nasang. Tabe' lako Ibu Pendeta sola majelis gereja. Tabe' lako toruan indo', toruan ambe'. La messiman pa sambuku duang kada, umparampo kada kurre sumanga'na keluarga, inna kelei siulu'ku sola nasang, la'biraka lako paindoranku sia pangandaranku inde Ta'do. Kikua ma'kada kurre sumanga' lako Pendeta Oktovin Labu, S.Th., dan segenap Majelis Gereja Toraja Jemaat Pniel yang mengambil pelayanan selama 3 hari di Makassar dan mengantar jenazah ke sini, menyerahkan pelayanan kepada Ibu Pendeta Meldi Kristianti Batta, S.Th., dan Majelis Gereja Toraja Jemaat Rembon. Dikua tangkissan tu mani, tangkissan la sumarro. Apa belanna tontong bangkomi te pandita sia lako majelis gereja selama dibawa ika ale tomatuangki, inde bangkomi allo-allo umpakilalakan. Iamoto dikua kurre sumanga'. Na Puang mora umpapala meloi lako simisa-misa. Dikua duka kurre sumanga' lako pemerintah Kelurahan Rembon, tu umbengkan attu anna ma'din diposara te sara la dimangkai lote allo totemo. Kurre sumanga' lako Polsek Rembon sia Koramil na ma'din jalan melo te acara, tae' sia apa-apa. Dikua duka kurre sumanga' lako pemangku adat ta'tondokan Rembon sola Pappang, inang ma'din bisari, inang iari na bisa tu mengkamelo te ada' dipogau', walaupun mungkin tae' nasusi ada' napogau' tau, apa iamo kutulangki. Kurre sumanga' tu pa'pakilalammi allo bongi lako kami. La'bi-la'bi lako panitia, keluarga, to mangura, sia indo'-indo' didapo. Selama na inde, tae' kubela urrangi komi sumarro boyok, ba'tu nasanga masaki tu sumarro kumodompa mo. Tapi inang tontong bangkomi umpogau'i ma'bongi-bongi, tae' tongan dikua allo bongi. Iate mai inang tae' leki mampu pasuli lako kalemi. Apa la massambayangki sola nasang, na Puang mora tontong makassakeki. Lako duka dekorasi, to ma'barang, tu rampo umpennaloi te inan, dikua duka kurre sumanga'. La'bi-la'bi raka lako te mintu' keluarga Rapu Tallang tu tontong rampo tongkon mulai rampo to matuangki sampai te allo totemo. Nakua basata Toraya, iatu pa'dokkoammi dipa'tiro sangapui. Iamo kameloan kita lan Toraya tu kumua inang sipa'dokkoangki. Tangkissan umpokadai kumua, umba susi la dipokada ma'kurre sumanga', anna ma'din rampo melo lako kalemi. Tapi ko susimoto, inang kikua kurre sumanga' lako kalemi sola nasang. Berbagai ungkapan duka cita, simpati maupun empati, baik yang disampaikan lewat medsos, Facebook, IG, maupun bunga yang ada di samping ini. Ini juga adalah bagian ungkapan duka cita. Mewakili keluarga, sekali lagi saya sampaikan terima kasih yang tak terhingga kepada kita semua. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dikasihi Tuhan, Kematian adalah seakan-akan akhir segalanya bagi orang yang tidak berpengharapan. Meskipun hari ini kita bersedih, hari terakhir kita semua akan melihat orang tua tercinta, ada yang memanggil saudara tercinta, ada yang memanggil kakek tercinta, akan pergi. Tetapi puji Tuhan, sebagai orang Kristen, kita boleh bersyukur karena Yesus Kristus sudah berpesan bagi kita bahwa Dia telah menyediakan tempat di surga, karena Yesus sudah pulang dari surga. Kami anak-anak senantiasa dititipkan pesan dari orang tua. Nakua sipa'kada melo bangku. Saya melihat selama beliau hidup, kedamaian bersama dengan saudara-saudaranya, bersama dengan keponakan-keponakannya, bersama dengan keluarga besar, senantiasa baik. Oleh karena itu, melalui tempat ini, selama acara ini, saya pribadi banyak kekurangan. Banyak kata-kata saya mungkin, bahkan saya sadari mungkin tidak enak didengar oleh orang tuaku di sini, oleh saudara-saudaraku di sini. Oleh karena itu, saya mohon dimaafkan. Mohon orang tua saya, saudara-saudara Bapak, semua keluarga yang ada di sini, segala kekurangan kami, istri saya, kakak-kakak saya, kami mohon dimaafkan. Janganlah itu kita simpan di dalam hati, tapi mari kita tinggalkan semuanya itu. Sehingga ketika kita melangkah, kita melihat matahari besok, segala yang tidak baik telah tertinggal, dan kita bersama-sama mengarungi kehidupan yang secara raga, secara fisik, orang tua sudah tidak ada. Tetapi kita semua membangun kembali kebersamaan yang telah indah ditinggalkan orang tua kita. Pun juga orang tuaku sekalian, seluruh rumpun keluarga, jika semasa hidup orang tua saya, orang tua kami, ada kata-kata yang tidak terpuji mungkin, atau perbuatan, atau apa pun itu, saya mewakili beliau meminta maaf yang sedalam-dalamnya. Ibu Pendeta, Majelis Gereja, semua yang hadir di sini, saya mau menyampaikan bahwa ayahanda terkasih adalah bagi saya ayah mertua yang selalu ingin untuk sempurna kepada anak-anaknya, melakukan segala sesuatu yang membuat kami tidak pernah repot dengan segala apa pun yang ada selama ini. Ketika beliau pergi, kami semua ingin melakukan itu, tapi kami tidak mampu. Oleh karena itu, sekali lagi, itu jangan menjadi pembanding yang tidak sebanding bagi kami. Jadi, sekali lagi, saya mohon dimaafkan untuk itu. Makatampakanna kukua, selama indeki umposara di kali kamatuangki. Tantu buda liu tu kakurangan. Umbai denki' tu tang nalambi' sorongan tole, iaraka sorongan pangan, ba'tu sorongan kande. Dikua iamorika tu malambi'ki'. Apa kitandai duka kumua, umbai ta' siang na ia bang to tu la mendadi la dipalan tangnga' kasorongan. Iamo iate tu la dipogau' lako tingayota, te la ditingayo, masiang bombong tu kupokada ina kumua, inang la sipagarri' ia allo mintu' allo katuoan, allo katuoan. Umbai padamo to kuparampo, ianna den te kadangku, tilemba sala mipagarri'na. Padamo to kurre sumanga', na Puang mora tontong pasakki sola nasang. Kurre sumanga'. Kulla tongan to dallo. Apa litakko dadi la sule lako dukako litak. Apa rongko' tu mintu' to matemo, iamotu to mate lan Puang randuk totemo. Ondongpi nakua tu Penaa, iatu tau iato mai la umpelayoan tarru'mo kamasussanna belanna mintu' penggauranna undi urrondongi. Amin, kadanna Puang. Tomatuangku siulu' sola nasang, dolo la massambayangki', la menaniki', la menanian kombongan, Kidung Jemaat 401, Mentireke'na' lako Puang, na kada-kada sitaru'na. Mentireke'na' lako Puang. Mentireke'na' lako Puang. Moi napeata unnangkana. Moi napeata unnangkana. Inde naniangku la diona kalemi. Inde naniangku la diona kalemi. Mentireke'na' lako Puang. Mentireke'na' lako Puang. Maikomi tama sambayang. O Puang, Puang, Puang e. Tontong kikanassai, o Puang Matua, te mai panganta'mi lako kami sola nasang. Ondong lako mintu' to marapu. Totemo, o Puang, la malemo kianta' marampa' te batang rabukna. Kipotomatuanna lako inan tu mangka napasakka keluarga. Iamoto marannukanni ammi tunduikan sola nasang. Angki rampo salama'. Sia tontongkomi pamatoto'i tu mintu' to marapu. Katuoangki sitarru'na, tontong kisorong tama lima kuasammi. Lan sanganna Puang Yesu. Pela'bakki ki massambayang. Amin. Kecuali sobek bisa disepak. Ya. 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 Iya. 1-0. Iya, satu. Lu udah minta. Iya ke. Iya ke. Oke, baik. Umum toh? Iya. Jadi dinaki tu saringanna. Ini video. Syutinganku langsung di bawah. Dia tu syutingannya titik mati ya. Dari si Tako, ini. Sudah tadi. Nenek moyang. Lama itu. Lama itu kalau gitu. Kasih masuk ke sama Pak Iman dulu. Lama mi tidak berfoto. Lama mi tidak berfoto. Kasih kode kalau selesai ya. Siap-siap keluarga Nenek Tombi, keluarga Ipon, Mama Ipon. Sudah tadi.